yog peb zoo nkauj tiag tiag li os. Xav zoo nkauj li no tshaj li os. Kuv xav nkauj yam Maiv Thoj kawg na. Yam Maiv Thoj xwb. Ua cas tsis too paum li os. Yog mas cas mej too paum li vaj. Koj puas yog Maiv Thoj na? Yog mas. Ua cas koj twb tsis too paum li, tus hauv no zoo nkauj, koj txiv zoo li no xwb. Kuv xav tias koj tus ntawm koj dag noj dag haus dhau li os, yog cov tom Maiv Thoj. Koj lam muab cov qhob peb no los ntxias lawm xwb pob. Paj Yeeb, nws los luag tib neeg os. Mej too paum lawm, los luag phab npas li phoj. Paj Yeeb, tau kiag xwb, yog cov tom no, tau kiag. Kuv tau ib teg thiab sob. Pom tsis pom, cov yog tib neeg los luag no na, Paj Yeeb, mus tias los luag phab npas li phoj tes koj li xeem Thab kuj zoo kawg thiab. Npaim os. Ob niag ntsej muag, leej twg yuav nyob ces tuaj muab yus tav ntaus ib ntug kev no ne. Daim duab ntawd lawv twb muab kho kho, teem naj teem tua cuag xej thim luag tham ma daj no, tham ma xaj no ces nkauj tau ntsej muag ntxim ntxub. Ces muab daim duab teej tau coj los piv rau tus neeg tuag ceeg toom pov tau cas as. Saib nej tug na, koj yog nej tug na. Kuv tom mus Maiv Thoj hais mus nrov a. Nej Paj Yeeb koj nyab ces tuaj ces kuv dab tsi, muab koj thaij kiag na ho. Cov no kuv cov nplej, koj kuv thaij content pem. Leej twg tias cov no yog koj cov na, cov no kuv cov a. Kuv tus txiv cov a. Kuv tus hluas nraug cov a. Kuv tus txiv cov na. Kuv tus txiv os. Kuv tus txiv, koj tus hluas nraug ne. Koj na, koj tsis paub kuv twb thaij rawv koj, koj txhob vam tias. Koj neeg no, luag tej tuaj thaij luag tej nplej, nyob nyob ces tuaj cem luag na has, o, npaj noj tiag tus neeg no na. Nej cov niag Hmoob no mas nyiam ua content tiag tiag, lawv qhia nej paub. Nej cov niag Hmoob no nyiam ua content dhau, yus nyob yus liaj yus teb yus thaij yus nplej tuaj muab yus cem has. Niag no niag Paj Yeeb tias thaij teb ne, nyiam nyiam, niag Maiv Zuag pem. Luag nyob luag teb luag thaij luag nplej luag teb. Luag niag no nyaj luag liaj luag teb luag thaij luag tej nplej, nyob ces tuaj cem luag yam tsis hlub tua li na. Kuv tus txiv li nplej na. Kuv tus txiv li ho. Tos me, kuv tuaj thaij koj lawm, tos me, tos me. Koj heev niam ntau, kuv muaj lav tham ntag os. Ib pliag mas kuv coj qhov no mus kuv tus txiv saib mas nws pawv tham koj ntag li. Nej paub no na, Maiv Zuag no nrov thaij teb. Nej saib nej ntshai tuag khiav. Paub, nej tsis paub cai li. Maum ni nyob tim nplua teb no na, yuav tuaj tham peb tej txiv thiaj tuaj txog ntawm peb tej teb no li. Saib lub ntsej muag no tseeb tseeb hab zoo cov no. Cov ntsej muag no na, kuv npau taws kuv thaij mas khiav na. Maiv Zuag no nrov. Tuaj lawm luag tej teb thaij mas nim thaij cuag nws tej teb no. Zoo lawm, nim no kuv niam hav nplej os, kuv niam hav nplej. Khoom koj cas hais lus nrov luaj, kuv thaij content nplej tso mas. Nej paub na kuv niam tsis paub cai, peb qhia cai nws pom no. Nej tug na, koj yog nej tug na. Ua tom mus Maiv Thoj hais lus nrov a. Muab koj thaij kiag na ho. Cov no kuv cov nplej, koj kuv thaij content pem na. Leej twg tias cov no yog koj cov na, cov no kuv cov na. Kuv cov, kuv tus hluas nraug cov. Txiv cov na. Kuv tus txiv os. Kuv tus txiv, koj tus hluas nraug ne. Koj na, koj, Paj Yeeb, koj tsis khiav. Koj neeg no. Nej cov niag Hmoob no mas nyiam ua content tiag tiag, lawv qhia nej paub. Yus nyob yus liaj yus teb yus thaij yus nplej tuaj muab yus cem has. Niag no niag Paj Yeeb, niag Maiv Zuag pem. Luag nyob luag teb luag thaij luag nplej luag. Kuv tus hluas nraug li nplej. Kuv tus txiv li nplej na. Kuv tus hluas nraug li nplej. Kuv tus tsis txaus siab mus kiag tod Paj Yeeb. Mus kiag tod, kuv tuaj thaij koj lawm tod, tod. Koj heev niam ntau. Qhov no mus. muab kuv tus txiv saib mas nws pawv tham koj ntag li. Nej paub no na, Maiv Zuag no nrov thiab tiag. Nej saib nej ntshai tuag khiav. Paub, nej tsis paub cai li. Maum Nis nyob tim Nplog teb no na, yog tuaj tham peb tej txiv thiab tuaj txog ntawm peb tej teb no ne. Nej saib lub ntsej muag no tseeb tseeb hab zoo cov no. Cov ntsej muag no na, kuv npau taws kuv thaij mas khiav na. Na, na, Maiv Zuag no nrov. Tuaj lawm luag tej teb thaij mas nim thaij cuag nws tej teb no. Txhob xav tias kuv yog khoom ua si, koj yuav xav sim thaum twg los tau. Tsis txhob muab nws npau suav los dhau, koj yeej tsis tau hnov kuv yooj yooj yim. Txhob xav tias kuv yog khoom ua si, koj yuav xav sim thaum twg los tau. Tsis txhob muab nws npau suav los dhau, koj yeej tsis tau hnov kuv yooj yooj yim. Koj txhob xav hais tias koj zoo zoo nraug es ces koj no yuav tau peb txhua leej txhua tus kav, tsis txhob khav khav qhov tias koj hais tshaj, koj yeej tsis tau saj kuv no yooj yim. Yog hais tias leej twg xav kom zoo nkauj zoo li daim duab hauv no ces nej tau tham xuas qhov peb no. Nej leej twg xav tau kuv xuas qhov peb thiab kuv lub xab npum, kuv tso txhua yam txhua yam twg no los hu rau kuv tus npawb WhatsApp 02502504015 los yog sau ntawv ncaj qha rau kuv tus page muaj lub npe tias Maiv Thoj Viag los npe thiab tam sim no kuv muaj muag nyob rau sab Thaib teb, nej mus kos rau tav kaj tau na. Ua tsaug.